Nyob zoo ntawm hnub no tuaj mus Xias Khuam na. Mus Xias Khuam sawv hauv Luam Paj Npas no tuaj mus ces tuaj mus rau, mus txoj kev mus Moos Phoo Xais mus na. Tam sim no txog ntua txoj kev mus Moos Phoo Xais, txoj kev tsheb kawg, kev tsheb puas yas kawg lawm ces yuav toj kev av no mus lawm. Sib cog mus lawm. No ces yog kev av lawm, mus seb muaj pes tsawg lub zos mam li txog puag nraum dej Naj Khab na. Qhov no ces txog thawj thawj lub zos uas ncaim kiag kev av tuaj. Ces txog ntua lub zos thawj thawj no na, kev av xwb lawv ua loj loj lawm na. Lub zos no ces yog lub zos lawv hu tias Don Xais no na. Thawj thawj lub zos uas ncaim kiag hauv Moos Phoo Xais tuaj mus na, tuaj mus txoj kev mus Xias Khuam, uas mus tsuam pob tom Moos Phu Kuj na. Lub no yog lub zos thib ob na. Lub zos thib ob yog lub zos Xub Ciab na. Lub zos Xub Ciab. Ncaim hauv Moos Phoo Xais tuaj mus ces lub no lub zos thib ob. Hla tus dej Huab Ciab no mus ces plag no pem ces nce toj cuag li na. Sib cog mus seb zoo li cas lawm, pab caum mus thiab. Nej thiaj paub tias txoj kev mus Xias Khuam zoo li cas thiab mus tau los tsis tau. Txoj kev mus Xias Khuam uas tuaj hauv Luam Paj Npas mus rau Moos Phoo Xais, tuaj mus rau pob pem Paj Vas mus rau puag tom Moos Phu Kuj na. Nce hab toj uas Xub Ciab ntawd nto plaws ces lawv ua kev zoo zoo na. Lawv pua kev pob zeb zoo zoo li no lawm tshuav tsis tau puas yas xwb. Ces zoo khiav tsheb kawg thiab na. Lub zos no yog lub zos tsis pom paib zos tab sis tsis paub zoo xyov tes yog lub zos, tej zaum yuav yog lub zos Huam Moos na. Huam Moos uas Moos Phoo Xais ntawd. Sib cog pais lawm, lawv ua kev loj loj kev zoo zoo thiab lawm, tab sis hauv zos no tsis tshua dav heev. Lawv tab tom muab txoj kev no ua kom dav dav loj loj ces lawv yuav puas yas mus rau Xias Khuam na. Tom ntej no ces cov tsheb khiu Xias Khuam Luam Paj Npas ces lawv yuav dhia txoj kev no na, txoj Moos Phoo Xais no mus rau Moos Phu Kuj no na. Lub zos no yog ib lub zos pob thawj na, hu zos Huam Moos no sub. Nce toj kiag no lawm. Tsis dog dig thiab nce toj kawg thiab na. Kev loj loj dav dav no zoo khiav tsheb lawm, tab sis lawv tsis tau puas yas rau xwb, tseem pua pob zeb ua dog dig saum tej ntu na. Txog ntua lub zos thib plaub no na. Lub zos thib plaub no xyov yog lub zos dab tsi, ntshe yog lub zos, lub zos no yog lub zos Loos Lab na, los yog Hmoob lub zos Loos Lav na, lub zos Loob Lab na lub no na. Loob Lab na, Loob Lab Moos Phoo Xais los yog lub zos Loos Lav na. Kev kuj loj loj dav fo li no lawm. Txog lub no yog lub zos thib tsib lawm, thib tsib los yog thib rau lawm. Lub no ces yog ib lub zos loj kawg thiab na. Lub zos no yog lub zos Huab Kheej na, los tias Hmoob pheej hu Huab Kheej Huab Kheej no na, pem Huab Kheej pem Huab Kheej no ces yog lub no na. Lub zos Huab Kheej. Lub zos no yog ib lub zos loj thiab muaj Hmoob coob kawg thiab na. Muaj thav Hmoob thav pob thawj huv tib si. Zos Huab Kheej na lub no na. Kuv yog tsis tau tuaj txog ntau lwm na, zaum no yog zaum thib ob uas kuv tuaj txog lub zos Huab Kheej no xwb na. Yog txhob yuav tuaj mus Xias Khuam ces yeej tsis tau tuaj pha thiab, yeej tsis tau rov qab tuaj txog lub zos Huab Kheej no thiab. Lub zos no yog ib lub zos Hmoob thiab pob thawj, yog ib lub zos loj thiab tab sis yog ib lub zos nyob pab saum roob siab siab xwb na. Huab cua txias zias xwb, tsaus ntuj kiag tshua xav da dej na. nyob rau tej zos nyob toj roob siab siab li no. Thiab nyob rau peb sab Moos Phoos Xais no ces roob hav siab siab ces roob hav kuj khuab luab ces no no txias txias thiab, tab sis kuj tsis npaum li Xiav Khuam thiab na. Tuaj txog ntua lub zos thib rau no, lub zos thib rau no ces tsis paub npe no lub no na, tsis tau tuaj dua ces tsis paub npe na. Leej twg paub ces mam qhia hauv no na, comment qhia hauv no saib yog zos dab tsi. Tuaj nram Moos tuaj ces lub no yog lub zos thib rau na. Lub zos thib rau lawm. Ces yuav tuaj mus rau pob nraum Nab Qhas yuav hla mus rau nraum Moos Phu Kuj no na. Lub zos no zos dab tsi lawm, tsis tau paub npe zos li. Tej zaum yog zos Pob Thawj no lub no na. Kev zoo khiav tsheb heev no, yog txhob los nag ces zoo khiav tsheb lawm. Lub sij hawm kuv tuaj mus no ces yog lub sij hawm vas thib 20 tawm lub 5 hlis na. Tuaj mus Xiav Khuam. Txog ntua ib lub zos no ntxiv thiab, lub zos thib xya no na. Lub no los kuj tsis paub npe thiab xyov yog zos dab tsi thiab lauj. Tej kev no ces yus tsis tau tuaj li, mam seem tuaj thawj thawj zaug zaum no xwb. Mam tuaj mam nug kev xwb, tsis tau tuaj dua li na. Tuaj mus hauj lwm Xiav Khuam ces thiaj li lawv tias txoj no ze zog thiab lawv ua tau zoo no ces thiaj li txiav txim siab, tsis tau tuaj dua los thiaj txiav txim siab tuaj thawj zaug saib zoo li cas. Cov pais, lub no lub zos thib xya lawm na. Tshuav tsawg lub zos ntxiv mas txog ntug dej, txog ntua ib lub zos no ntxiv na. Lub no zoo nkaus yog ib lub zos loj sub. Lub no lub zos loj, saib daim paib deb deb puag tid mas zoo nkaus li yog, lub no yog lub zos dab tsi, lub zos Phoo Thoo los yog zos dab tsi no na. Ces lub zos Phoo Thoo no ces yog ib lub zos noj caag tawm Moos Phoos Xais ces lub no kuj loj kawg thiab na, lub no muaj hoo nyias, muaj txog mos xya na lub no na. Lub zos Phoo Thoo no na, tsis yog Moos Phoos Thoo na. Lub zos Phoo Thoo Moos Phoos Xais na lub no na. Kuj yog ib lub zos loj kawg thiab. Lub no ces lub thaj loj thib ob ntawm Moos Phoos Xais na. Lub zos Phoo Thoo no. No ces yuav nce toj phab no pem txog hla zos Phoo Thoo ces tuaj mus qhov no, lawv tab tom ua kev, tab tom tua kev, lawv tab tom caws nplaum puag tid yuav tua kev no. Tab tom ces caws nplaum tej tid tua pob zeb na. Lawv nres no tos ib pliag lawv tua pob zeb tas mam pais. Tab tom kho kev kom loj loj kom dav na. Rov qab tuaj kiag li no lauj. Yog lawv pua tau txoj kev no ces tuaj hauv Luam Phaj Npas tuaj rau ntawm ntug dej Nab Qhas no ces 2 xuab moos na. Kab tias 2 xuab moos los yog 2 xuab moos tawm me me ntawd xwb ces txog na. Yog lawv pua tau kev os, kev yas. Lub no ces txog ntua lub zos yuav nqis rau hauv dej. Lub zos no ces yog lub zos Paj Vas no na, uas puab kiag ntug dej Nab Qhas, los yog dej Naj Khab es hla kiag sab tid ces yog av Xeev Khuam ho hla sab tim no ces yog av Luam Phaj Npas na. Yaim kiag sab laug no tod. Sab xis no nrad ces yog tsheb loj, ho cov tsheb dam lawv hla mus hauv dej, cov tsheb ua ke lawv mus hauv dej, ho sab laug tom no ces muaj ob tug choj ntoo rau tsheb, cov tsheb puas pheej tsheb npaus los tsheb me no hla na. Mus sab xis ces tau mus hauv dej na, tab sis mas tsheb me no ntshe mus tsis laib, tsheb loj tsheb dam thiaj mus laib xwb. Ho sab xis, sab laug no ces yog cov tsheb sib uas tsheb Hyundai uas Vigo Livo tej ntawd ces mus txoj no na. Lub zos Paj Vas no lawm. Zaum no thawj thawj zaug tuaj txog lub zos Paj Vas na. Lub no ces yog lub zos uas puab kiag ntug dej Nab Qhas, yog nyob kiag ntug dej Nab Qhas ntawd, nyob av Luam Phaj Npas, hla kiag sab tid ces yog av Xias Khuam, av Moos Phu Kuj ntawd na. Qhov no ces tab tom yuav nqis mus rau nram tus choj, tus choj hla dej uas yog choj ntoo, choj xyoob choj ntoo ntawd xwb. Ces tab tom nqis nram ntug dej na. Yog lawv pua tau kev yas mas tuaj mus Xias Khuam tsis deb kiag li thiab na. Heev kawg los ntshe 5 xuab moos xwb txog Xias Khuam lawm, puas nto 5 xuab moos. Yog tsav tsheb nrawm ntshe yuav 4 xuab moos xwb ntshe ho txog Xias Khuam lawm thiab yog pua tau zoo. Txog ntua dej, dej Nab Qhas na, yav puag pem no dej tsis loj heev. Ob tug khuaj nyob tid na los yog ob tug choj na. Lawv ua ob tug tiam na. Ib tug ces ntshe yog lub zos tim no pas mus ua, ho ib tug ntshe yog lub zos sab tid pas mus ua los cas. Ces muaj ob lub tub zov ob tug khuaj no na, muaj ob lub tsev zov ob tug choj no ces lub tid ntshe sau txoj mus sab nram no, lub sab tim no ntshe sau txoj sab pem no los yog li cas. Ob tug choj tiam no no na. Rau qhov tias ob lub zos nyob puab ntug dej no ces ntshe ib lub ib tug choj los cas. Hla no ces ib lub yog ib xees kib na, los yog 100 txhiab nyiaj kib ntawd. Hla tus choj no, ob tug choj no, choj ntoo xwb. Lub caij ntuj nag ntshe nws yuav tsis nyob lawm los ob tug choj no. Qis heev. Dej los loj ntshe dej yuav muab tshoob tas mus, lub caij ntuj qhua lawv mam rov ua dua. Hla plaws sab tim no ces poob kiag av Xeev Khuam lawm lauj. Av Xeev Khuam kiag lawm lauj. Sab tid ces yog av Luam Phaj Npas, ho sab tim no ces av Xeev Khuam kiag lauj. Av Moos Phu Kuj kiag na. Sab tim no muaj ib lub zos Nplog nyob sab tim no thiab na. Tsis paub tias lub zos no, zos Nplog no npe hu cas, tab sis lub no yog lub puab kiag Nab Khab uas nkag rau Moos Phu Kuj ntawd na. Txog Xeev lawm ntag ho, txog qhov no ces txog Xeev Khuam lawm ntag ho, av Xeev Khuam lawm ne. Tab sis tsis mus qhov no lawm, puag tom Moos Phu Kuj seb deb mus cas thiab lawm. Sib cog mus lawm. Sab tim no kev tsis tau zoo li sab tim, kev sab uas av Luam Phaj Npas, av Moos Phoo Xais tid na. Sab av Moos Phoo Xais mas yog kev lawv ua tshiab, ces tseem zoo zoo, ho sab av Moos Phu Kuj no ces kev qub lawm. Sij hawm no ces nkag twb yuav tuaj txog tom Moos Phu Kuj tom no na, ces rov qab txog kev pua yas lawm. Tuaj ntawm ntug dej ntawm uas av, sab ntug dej Nab Qhas ntawd tuaj rau tom Moos Phu Kuj tom no tej zaum ntshe yuav muaj li 2 xuab moos ntawd thiab na. Yog kev zoo zoo mas yog 2 xuab moos ntawd, ho yog tam sim no kev phem twb yog 3 xuab moos ntawd thiab mas thiaj li txog tom no thiab na. Deb kawg thiab. Yog kev zoo zoo li no xwb mas 2 xuab moos xwb tuaj txog lawm tom ntug dej tuaj na. No ces yuav txog tom Moos Phu Kuj lawm. Tej no ces yog kev yas pua yas lawm tab sis mas nws kev piam piam lawm xwb. Txog ntua ib lub tiaj nrag no, lub tiaj nrag no mas thiaj txawj dav zoo nkauj. Cas tsis muaj zos li lub tiaj nrag no, xyov yog ib lub yeej tub rog los yog ib lub dab tsi nyob no na. Dav tiag tiag, ntsia kawg nkaus puag tim tej tid, deb tiag tiag. Cuag nkaus ntuj ceeb tsheej xwb na lub tiaj no na. Zoo ua zos tshaj plaws li lauj. Lub tiaj no mas ntshe tseem dav zoo nkauj tshaj Xias Khuam puag tom nroog Phoo Xab Vam lawm thiab na. Cas lawv tsis muab nroog Phoo Xab Vam nyaib los rau qhov no. Lub no yog lawv yuav ua dab tsi cas tej lub tiaj nrag yuav dav tau npaum li no. Tam sim no ces txog ntua hauv Moos Pus Kuj lawm. Yuav mus rau tom kev txoj kev tsheb loj uas tuaj Phu Khun tuaj na, tuaj Phu Khun thiab los Vias Cas los na, yuav tshuam tom txoj kev tod na. No ces Moos Pus Kuj kiag ntag. Kuj yog tuaj tau plaub tsib xuab moos na. Tuaj tau 5 xuab moos tawm 6 xuab moos no lawm na. Tom ntej no yog lawv pua tau txoj no thoob ces tsheb tuaj Luam Paj Npas tuaj Xias Khuam tuaj txoj no ces heev kawg los 5 xuab moos ntawd xwb tuaj txog lawm. Yog lawv pua tau kev yas thoob.